بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Kwezi watukufu, madani ngani kushironi khair, mahala nikao ndo mlio, harumwa ze ntsanantsa za dunia. Usiku wa leo unu rifanya tartibu rindjie harumwa mada mbili pvanu. Mada ya mwando ngaridjo honesa mbapvi harumwa ila namna ikao ngariaminio ukaya ngapvo wandru walo hunu, toujours hata mpaka ndapvaha watsohelewa ila namna he masiwa, ila namna ho Wakomori shiwandzao. Pvwenge ngaridjo ndjia mbapvi upande uwo runanue mbapvi uswe maraya na ila namna yahe madhwamana ikao ndo wandzo wake marais. Salam mwanama Said Aksam. Mada ya pvili, ngamdjo ndjia harumwa mada ikao ngisikitisha wahaku, ikao e mada yo, ngamsanto ukaya ngarenda nao na ihaku uswa Komori. Usiku wa leo unu tsiono mwanamshe wahangu, ikao handjia yapvo, hakaulila, ya ukaya ngapvo mwananya Mkomori, yandjia, yarenga ye simu yahahe, ye adresse yahahe, ne simu yahahe, no mdji wahahe, ye urumia, no upvesha ndo mafoto, ala kulli hali, upande uwo, ngamdjo ndjia, yapvo ze mada ndizo basi. Watukufu, tsidjona marivu mweshi haya mbapvi, harumwa ila mbwana ikao ngariwanao niyo, ya ukaya ngapvo wandru walo pvanu, wawana we mbwana inu yenda daraja yokana, leo ngwaona wo mndru ko, kwatsi fikira ndzima ndo naye, hata muhono kwatsumnika, yende hata imanisa, yende hata kapvatsi mndru andzo abwe matso yaone mwananya, holiho nde ila mbwana ikao ngariwanao harumwa entsi inu. Mimi ntsushindwe djele, ntsushindwe elewa ukaya na mwone. Ukaya juzi, e mhuu wa daula kafanya bundjilio, mwono le tengwe la kabala. Mwono Kiki hakafanya bundjilio, mwono le tengwe la kabala. Mwono Mwinyi Baraka kafanya bundjilio, mwono le tengwe la kabala. Mwono ila husu e parti Juwa tsena, mwono eza kabala. Yapvo mimi ngamono kana wala ulo pvanu kawo ngwandzo amane nami. Au ngwandzo amane ne djama ndami, wo ngumano bure. Uke kweli, wo ukatili, no ukafiri, na izo pia wandru warikazao pvanu. Zinu ngwe ikao ngizo za kweli, ntsu amini, yoka ngapvo mndru ulo Komori, yadjiona bundjilio la Alimamu Azali ya hwende. Leo ngapvo wambao uka wandru wala ngwanikwao mapesa. Ntsu amini, yoke marengo yalo ntsi pia, wandru ngwanikwao mapesa. Ngamwelewo ukaya raha, zila mwambao, hau Wakomori, wo ngwaonao uka hama pvanu, zinu tsi apvuho, hawona remile mwana, sha raha kapvatsi ila namna ukao ngarikubalio, yoka wende djuka uruma entsi maudu. Henry, pvanu mabundjilio yanu yafanywa uze kampanyi zinu, nde unesao wo uso wahe mwanadamu ikao ngwandziwa no Wakomori. Hata mpaka ndapvaha ika mnandza mwangalie, harumwa wandru ikao ndo walo pvanu. Waroha, wadjitolea, wamba ngwendo harumwa ze voti, karunandza rangalie Wakomori, mndru ngono kana, kapvatsi raha, kapvatsi wono uyengeho, kapvatsi wono wandziwa. Yokana, le tengwe nde lawilo, ngamwona le tengwe lenda haha ya leo la Jack Lavani. Ye nusu ya wandru wala, hau wandru wala, baadhwi ya hao watsohenda harumwa le bundjilio la Mwinyi Baraka. Hau watsohenda la parti Juwa. Hau la, mana, yentsi yatru yo ntiti. Wandru ndala wao. Yapvo ngamwamini ukana eka kweli, o wandru walo pvanu wambao ukaya, pvanu Alimamu Azali katsuandziwa hata, pvanu hakafiri hade no wandru wahahe, pvanu yentsi ngiyo djau, ntsu amini, yoka wandru wadjo henda pvanu yalio, yapvo wandru wadjo henda, harumwa wala wandru ikao ngo mtsungu wao ngwamwandzao, ye wo ndo ye mndru kwa Komori ngwamwandzao. Ndo. Harumwa mabundjilio ronao, harumwa ze kampanyi zinu, mana déjà ngiyo wasa, ngiyo hama wasa wandjia mwa ze kampanyi. Ye ndo pvi mwona uka katsuandziwa, ndo pvi mwona uka ngwandziwa. Ndo. Na ile nde lazimu rinike uso, yapvo ngamono kana ulolo hunu. Yamba katsuandza niko muhono. Hau yamba kwa katsuandza yalaulie mndru kongu ushangiro Alimamu Azali. Hau ngudeyo Kiki. Ntsuono kana apvo yeye, ani, ngutsuandza mane bure. Yoka hudjomba izo, eka wono kwa Komori ngwawo ndanyi. Zila mwambao hau Komori ngwakubalio. Sho Komori wandru wensho pvala, wanadamu wanu pia ngwawadjuwao. Ntsu amini yokana 10000, hazila namna mlio nyinyi mlo hunu. Ntsu amini ukana, baadhwi ya hanyu mlo hunu, mndru shangiriyo, e daula haki hadjo nikwa 1000 euros, yambe ngudjo djarangariye. Uka mwambo ngamwamini yoka ngapvo tabu kamtsuandza, kamtsuandza. Yapvo ntsuona kana mndru adjo nikwa kilwa ntsohole, hama nde madharau ya wandru kongo warongwao pvanu, wandru wamba Komori ngwanikwao kilwa ntsohole, wende washangiria Alimamu Azali, no. Ndopvi yedjo nikwa kilo ntsu wale ya pvire ende. Raha, kapvatsi mndru djuko djabani ya bokana, ngapvo yengo sheho, harumwa wanadamu wanu. Sha toujours ye siasa Komori, na ravote mwana, wende mo mdjini, wende mwandzani wangu, sha raha karitsu amini ukana, pvanu kweli, zizafanyiwa, idjo mkinisha pvo fanywa za hadjuha na pvanu. Yapvo naribaki sina weri mwandzao, ha ukweli, we ikao ngari mremao, wo Mwinyi Baraka ya mremao, na redera ngale Mwinyi Baraka sontsi pia, rioneso kawi karitsu mwandza, yo kapvatsi mwanadamu djo shinda tofautishe, ya beba ndrongo pvanu, husu wanadamu wanu, yo kawingwa ndziwa, yo katswa ndziwa. Yo nde mana ikao, tsifanya taratibu nirongowe. Uka maudu ngaridjo enda harumwa ze voti. Ngamwonao ze kampanyi zinde zinika wandru uso. Yo ke mndru ingwa ndziwa, ye mndru ikatswa ndziwa. Maudu, izudje mndru mbokana, pvanu ze voti zibwa, no ngamwonao kwa wanadamu, alimamu Azali wapara ngwendao. Letengwe la Kandzuwani pvala, pvo raha Ngazidja, kapvadjafanya marongo, ngwendao. Yapvo ahibidja. Na mtsorambiya pvo kaye pvo Wakomori wamba uka ngo mnyengao, kwatsu mwandza, kwatsu kubali uka hata pare, kwatsu kubali ukana pvala lapitali la djau, kwatsu kubali pvanu ndrongo alimamu Azali yefanya ngwandzo ya rohe. Yapvo ngamwamini uka kwatsu kubali izo, ntsu amini uka alimamu Azali adjo para mndru mbapvi hanu, wandru wende, no wandru ngwendao. Yapvo yontswa ke manga hunu ya dwera mahiyo, unguro mahiyo bure, uka hindri, omshindzi, wakantsi, wo ukana, pvanu leo ngarandzao rifanye daula haki ratowe zinu, ukantsi nayi, Wakomori ngwaona uka unu msadjadja, Wakomori kwatsu yelewa, yapvo ntsu amini uka Wakomori, ngwadjuko dja warenge mndru kwa haka pvala djana. Kadja djana lapitali ya nyumeni, kadja tiya pare mbapvi hanu, kadja saidiya marongo mbapvi hanu, ke, ila namna wandru wayenga wale Imam Azali wende djuko dja wandru wamwimiliye, wandru wende watowe ze tabu. Ntsu amini ndrongo iyo. Uka si ngasi pvondze, ngari babu hao pvondze, ngari djimano pvondze, ngari zubilano hunu, weka we mndru wa Azali rende pvanu ndira mreme. Iyo ngari wanao bure. Iyo ngari ndo, ngari ndzori djimane bure. Mwono leo dja kila pvanu si Komori, na mwangalie le tengwe lenda pvala. Ne ze discours yanikiwa zo pvala. Ehe. Yapvo wewe ulo manga ngoma no nami hasababu hindri. Nongo ono kala izila wewe wambao kana yezi inu, no wanadamu wanu, kwatswa ndziwa, ngono kwandru wa ungwendao. Yapvo si wandru lo inyoru ko, ngari djunda warumwe ntsi inu, sitsi nderi djukwenda ndera badili mbarongo hata harumwa za ndrongo mzire mao pvala. Tsishiye mwana ma Ubedillahi. Akorongoa juzi. Hamba pvanu, nyi wandru mlo manga, ma activiste mrongowao, na mke makini, ba pvanu ngapvo wandru watsu udjuwa katanga mrongowao. Pvale la kandza faiblesse, hau yeonese. Wale kao ngwafikiri kama pvanu, pvo mri yamba djau, ya sisa djau, ya lahuwa, ike pvala zila ngazishiliwao, ike pvala e mwanadamu ola, ze fikira zila ngazunganyao na wandru walo pvo ntsi dju. Uka wandru walo pvo ntsi dju, ndo waishiyo, ndo waonao, ala kulli hali. Yoka wandru wendji wambao kana mtsidje mkantsi ba pvanu, isa niona u commentaire, wandru wambao kana pvanu ndrongo tsi pare, pvanu ndrongo tsi ndo ka ndrongo walipvwao, e ndrongo hindri, no izo, waka wandru pvala. Za barwa tsuka watemba pvila. Omwe, za barwa tsuka temba pvila. A raisi tsi mpaka te pare. Eyo wanu mwawahimiliya pvaha ze parti zinu. Kwezi nzirumu. Ye ndrongo hindri, eyo wafanya hindri. Yoka leo ngarandzo rambe kana pvanu ndrongo tsi pare, e ndrongo tsi ndo kamra wa lapitali, ye ndrongo tsi ndo kamra fendjau, karidja haraya, mwambe uka tsi ndeli iyo. Ehe wanu mwawahimiliya. Wanu mwawahimiliya. Esa waka pvala, ndazipvi wafanya. Pvatsi msadjadja no lahulana, no rendana na makafiri, na hindri ini no baka mdjotsa wanu ulwaya, na mdjotsa wanife. Hasibabu hindri, no nyi nganyi pvanga mwonao. Yoka hazi zindji mwamba mzifanya pvanu. Mwamba umwe ba djau, mwamba msisi djau. Ina mnambiye uka za ndrongo izo, zankuliwa no wandru walo Komori. Kapvatsi tamba ndzima ntiti, harumwa za ndrongo izo zankuliwa ni mndru lo Komori. Wandru walo Komori ngo pvala, mwamba alimamu Azali katswa ndziwa, mwamba na rohe, mwamba djau, no toujours ye para wandru wandru wendao. Yapvo ngamwamini ukaya, eka para wandru. Na zinu mwambao, wandru walo Komori ngwaunganyao zile kao ndo mwambao. Au ngwakubali uka nganyi pvwadzima, ntsu amini uka ngapvo mndru mdzima yadjo enda harumwa bundjiliyo, la alimamu Azali mbapvi hanu. Hata aswilani. Leo ngasi pvanu ngarilema uka parti Juwa, ngarilema uka parti ndopvi, ngarilema uka ndopvi, wandru wawe para wandru, wandru ngwendao. Na mimi ngamwelewa ke mana ize kampanyi zinu, inde tsongezao mwanadamu hangalia, haono ka wende wandziwa. Rika pvala mwono 2006, be ngo mindja ka Komori. She makati Sambi yenda, Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, yatiya yakahwenda, wandru pia wamwimilia, kapvwadja ka hata mba ndrongo taradudi, wandru watsu wamba wende djuka uruma entsi. Ngamwona we ntsi yaliliyo. Na ila, na ula mshindzi mwi, ikao pangiwa pvanu, yoka wandru kwatswandza Alimamu Azali, wandru ngodjau, wandru wabala kufuru, wandru wabali ya namna ikao wandru ngongulanao, eni mndru ngondzo neso kamina ndzo nrume, rishiya, ye kandida yatiya wandzo, harumwa e parti Juwa wandzo harume maudu. Mwishe zo kahamba, ba mi nde djeno medopvi, mi nde djani. Ça veut dire, handiso pvasuwa ra idja tsindza. Ani hasa handisa namna ukama mdjo fanyao, ngamdjo tarumu, mi nde djo hatsi ndopvi, mi nde djo fanyao, na ika tsina esi. Yapvo mndru ngwelewo kaya, ngani mwambiyoni. Ndapvo kaya mimi ngamsutone muhayi daula. Sha hakika tsidjo djibiwa. Nike na moni ono wanadamu wanu. Izo wambao no kafirisha, warenge dhwamana harumwa entsi. Mwone iza zadjo djiri. Kwadjadjo fanya hata marongo kwa wandru ndanu wao. Sha welewo ke siasa Komori, zibwi, udeya, ukafirishana, na usomesanai, yoka ele bundjilio la juzi, lafanyisha Fumbuni, yoka mwana Mfumbuni, wakaye mndru, yende Fumbuni, yende hima ndo kafirishe mwana hawo pvala, ha siasa ikao wanadamu waka pvala, waona uka wala ndru wao zidwa uno pveha, sha la tsandwa ribela barnamaji randzi pvala hata djara suli pvanu. Sha mlizo apvo mndru adjigerehere, ende mdjini mwa wandru, ende hadeya, halapviza, hadeye mwana mode mu mdjini hula, hamrende kafiri, halapviza, na dhwana shiuna djana. Iyo tsimwambiani juzu kana, ze dhwana zinu nde zamenya ye bwana hanyu. Uka nyi mlo pvanu mwamba ukana, Alimamu Azali, ye katili, ye djau, kiki, ye tsi hindru. Za bari ndri no wandru wendao. Za bari ndri no wapara wandru, wandru wendao, harumwa mabundjilio hao. Za bari ndri ni nyinyi mwamba uka ngamrema wanadamu wanu. Mtswandza mwaone. Za bari ndri le tengwe la hanyu litsohima, la ratsi wandru wala. Wata wa Kiki, wata wa Azali. Wamba karitsu wendo pvanu waliyo. Eka kweli. Eka kweli wandru wala ngwa unginyinao, ngwakubaliyo yokaya nyinyi, wandru mlo hunu nganyi hamwa bwana ndzima, nganyi harumwa kweli, ngamwandzo mbadilishe ntsi, yoka nyi ngamnyesho hunu. Wala ngwensho hula, wala ndo wadjuwa wanadamu wanu pia. Tsishiya mndru juzi yakarongowa, yakaonesa kana, ngapvo wandru Kiki yawasaidia, yawatiniya visa, yafanya djau, wadja ngo hunu, wo ndo wafanya djau. Kamrantsi. Bo umwe ngaridjo amba yeye hatina wandru visa dja nao pvanu. Ewo umwe asutene wapvaha. Ko wandru waka madhwamana pvala. Na mnambe mndru mdzima wafanya marongo. Ko pvanu zinu pia ngarandzo faida. Ngarandzo madji. Ngarandzo maesha. Ngarandzo risaidiwa wana saidilwa. Ngarandzo wana wasome. Yeye ngaridjo amba harenge wandru. Hawapvahiza wadja hunu ngondro maesha. Ehe. Ye wanu kondo mwawahimilia. Mwatino milele. Mwambo mde ukana baraka. Mwawazingara. Na mrambiye zo wafanya wana Komori. Wafanya wabua entreprise Komori. Watowa wana Komori wapveha Farantsa. Wafanya. Yoka pvo ngoma ero, yedjo watushe. Ngapvo wandru wadjo ukaza kasketi wadje pvanu wade wandru. Sha pvo wanu wamba, watsofanya marongo, wandru ngwashukuriyao, hau wandru wawahimilia, wala maadui, pvo ntsi dju, ba ndo pvafungwa. Ba ndo pviholwaya. Ba ndo pvidjau. Mi uzamba nadi pvanu ze maiti zinu, zika djako djapvaha. Mimi ngamwisha leo makati ya Ikililu, na mwangale ze maiti za kabala. Wandru wa mobilize, na wandru wendji wa ulwaya, walatsiwa mula, na djau na djau. Izo zika upvira harumwa entsi, ze massacre izo. Kombo hakapvo haremwa mzinga, holwa hafu, na izo zontsi pia, izo zizando. Wo ndo wandru ka umwahimiliya pvasa inu. Salamu mwanama mtukufu Kems. Salamu mwanama mtukufu Tiramu. Wandru wao ndo wandru mwawahimiliya pvasa inu. Ipvala wandru wa ulwayi makati yala zila tsi maiti. Wala tsi wana. Faruku wa Mtsudje wala tsi mwanadamu. La fridje rudwambo kana. Azali hodjulwa. Hari ndapvo pvolwa mndru fulani mala fulani. Yapvo na nanyi. Wandru mwawahimiliya pvanu. Hoka wadjulwa. Ngapvo midji ya ulwaya. Rika pvala pvana Mbwani. Pvana Mbwani waremwa mizinga, wanambulwa ze nyumba, wauliliwa. Yapvo wandru wanu hodjulwa, wanu masufuo, ndapvo wo wa pvana Mbwani. Ngamwesheleyao kana hata pvanu Mbwani, pvwakaya mwana hawo, yambwa haulwaya. Pvwapariswa mwanamshe ya utondolwa atrilwa duniani, yalatsiwa hunu ze mbidi za Bonzami. Wandru wabaliye mwanadamu uwo, wahantsi kwa, wola nde mwanamshe wola yolwaya. Habaliwa, hadja hadziwa pvanu Mbwani. Nafikiri pvala. Itundo ntswararu, e mwanamshe halawa Mwali hadja hamba mi tsindjafa. Wola tsi ndami, na mri atondolwa atrilwa duniani. E makati yawo, makati yando, makati Ikililu. Ngapvo mri yakandze de iye mapesa, hapariswa hupara Mbwani hula, haulwaya. Ngapvo mwanamshe watru Msamba, ikawa hata sisi rika ajali ya ulwaya ni mafura, hatrilwe kaba haulwaya, hafu, yo makati yando, makati Ikililu. Na ndji kamnaze mwangaliye, wandru mwawazo pvanu, mwambao, ngwatsuko timiza ndru sita. Wo, ne mwananyasi Mnyezi Mungu yadjo mrehemu. Wo Ahmada Gazo, wo Feswali, wo Naseri, wo Bapale, ha? Ehe, wo ndo wandru wa ulwaya harumwa ze système izo. Yo ka pvwakandza pvadjiri dja wo ulwaya. Halafu wodje wendje za faina, e faina wola haulwa ni ndo, kola mwanamme, mdru katili. Yamparisa mdjini ho yambwa ende afanye hazi, yamuwa. Ye ula ngundji harumwa ndapvi. Ehe, ye mahakama faina kadjafanyiwa. Ni hasi procureur Mada Habudu. Kadjafanya ze recherche ya parisa, ye mdru yauwa faina, yababusiwa tarengwa zifungwa lo magobani. Enga mwandzo iri. Kwana ushinda watremwa ne roho. Sha ize, arenda ze ndrongoo, ngo magobani. Naribulane matso, no kari baraka. Bari dja wakati wo karibulane matso, ze ndrongoo zinu, yedjuka uyenga mdru, yedjuka ufanya commentaire ya de mdru, ya de mdru heli yantsao. Uka ngamwelewo kana, heni mdru kubalo kufuru hadja pvanu, ngamwono ili ndezi wao. Randzi juzi, ye mdjomba uwo, wetsola wa ure, wedja wo mdru kwao, kayetsu subutiri memi narenge foto. Ndrongoo tso ketsi ya be mdjomba uwo, wedjau, harenge surwa ya hahetsi hakaza myembe, kwandzo yadja, yani kontre harimwa surwa ya hangu. Wanadamu wabala kufuru, wanashe wadjantsukana ze ndrongoo za ukufuru, ze ndrongoo za uodeya, basi, iyo tsi ndedjo badili yentsi. Wengena mselekiri, mkentsa mweze telefoni zahanyu, mtsikenda ndrongoo, keni sa mdjoru wana pvanu, mrideye, mrende wedzi, mrende mapede, mrilaho no warizaya, zidi ya shehe, mtsishanje. Sha ngamdjo ukaya, owalo hula, mtane sho dzisoni. Yoke, ke walo hula, zinu mwambao, nganyina o, kamdjadjo aswili pvanu apvaha, ola pvure hula, ola pvure hula, ola pvure hula, alimama zalake pvala, haina sadjo parwa Komori wapvire wende. Pvanyu mke pvanu mdo wadeya. Owazeye, mkentsi apvo, haini mze Mkomori udjo tomo harumahe, ende mila alimama zali, mumdeye, mumlapvize, mwambe djau, na mke apvo. Na mke yapvo, sha mdjo kana, owana mikro walo hunu, wandru wa babu hao, wendja mweze la sali, yetsi ndedjo kosha dje ndrongoo harumwa entsi yahatru. Yoka wandru mwa wapvahara pvaha, mbaba tsi djidopvi, weyi mtukufu, weyi djau, bali pvanu mimi ntsodjo renge mwahatru, niketsi pvanu ndo mswifu, nimpvaze nyile, nimtama furasha hitswa, niamba weka dja parora nda ndrongoo. Yapvo nge mimi, ngamwono ka wandru walo pvanu randzo rudo katsire babuha, ngamwono ka le djawabu lahe mbwana ilo manga, msa ngamlionao, yoka nganyi pvanu ngamwonao ezitrendwa. Ka kweli, mkawono ka alimama Azali, katswandziwa no Wakomori, nge pvadzima nanyi, ntsu amini, yoka pvwadjo ka bundjilio, wandru wende ya pvanu yaliyo, wadjo ka ndanyi, mke hunu mdo furahi. Sha wandru piya ngwendao, harumwa le bundjilio lahe. Dja kila pvanu ka pvanu, wandru wamde, wandru piya wende leo wende wamrenge. Kiki hakofanya bundjilio, wandru piya wende. Mwinyi Baraka hakofanya bundjilio, wandru piya wende. Ehe, eba ne Komori rema weza ndrongoo zinu ngiyo dahu. Ye Komori rema weza ndrongoo zinu ka, kwatswandza voti, kwatswandza alimama Azali, pvanu wandru wanu ngo dahu. Eba nu wabwenda za barindri. Eza bari watso pvenuha. Sha wende warumwe mabundjilio. Ala kulli hali. Ngamwono ka pvo le djawabu, sarlihundru hamwemweu, ya pvapvasa inu, eka mdru ngwandzo yadje yakentsi yadjihantsi titre, yoka kama damba ya hapvanu arongoa, ngamho pvanu nimsabote nimde, yo mana ya mdru, yetsi ni shari hantsi pvanu, mi ntsino dja pvanu ndjendo shindana na wandru, ntsino dja pvanu ndjendo mana na wandru, kapvatsi djo ndra mahidwa ndra nde ndrongoo, Wakomori wazambo kana, kapvatsi kaburi la mdru yadeziwa, mdru nade, mdru nalapvize, mdru nambe ngudjo uwa, mana ya mdru. Sha, e mbwana riwana opvanu, kamwamini uka le djawabu, sa ngamlionao Komori, ukaya ze voti tsa zo ngazirewao, Wakomori wahimi, ze tricot ngazipvalwao, ko yamba katsuhenda, ze kiki wo ngo yapvo wahimiliwa, Mwinyi Baraka nge yapvo wahimiliwa, ndrongo ndzima mimi nazo nipare ye peuple. Yoka, o wakati hama nda unu, ndo pvahanu, wanadamu waladhimu watsauwe. Hama ila namna udjiso mndru, watsauwe riwone mindru yahao, ingwe djishila wondo. Pvatsu sisi riwone, yoka mndru fulani ndo udjusiliwa. Yapvo ngaridjo elewa kala, e udjusiliwa no wa Komori, hawindji, wala mbwa katsuremwa, haya djundra na wandru watsanu. Sha ngono, wenda hula ngwatsongodja hunu. Wenda hunu ngwatsongodja hunu. Wenda hunu ngwatsongodja hunu. Yapvo fanyiswa sinema ndo. Na ulo pvanu rokiyo la bure, umanwe nami, udeya wa Komori. Ko, yapvo mndru ngoneso kana, o, kwatsina haja, na nema hiyo ambwa hunu. Wandzo oneso kana, ngwambo karitsina madji. Wenga wena madji, ye bakiho. Ngwambo karitsina mwenje, ye unga una mwenje, ye bakiho pvolo na mwenje. Wofanyo hazi, ye bakiho fanya hazi. Rirantsi, apvo nde fasira yapvo. Sha pvo ngodjo ona ze commentaire, yokaya, baadhwi ya maami wahangu wakuka pvanu kwadeya pvanu, sha wenda zonda habari za Komori. Yapvo ngo yapvo wafunye matso. Wafanya mantsi pvanu. Wandjiya pvala, mzenge direct wanlawa. Hata nda habari za Komori, wandisondeya. Mpwishe mbuwa, tsidji ndopvi, wendeya. Sha ukwasubutu djila ya pvanu. Kangwadjuwa uka wela ya pvanu. Bese wadjo pva hapvo pvayo uso. Yo nde mana wabwandayo, wendji wabwandayo, ngwalindao renda habari za Komori. Kwende haza hao. Hama nde mba yandje wabaleze kufuru. Halafu wandru wado ni parso ndziani, wangodezi waku, ngwatsungoda bure. Ingwada wendri, isa djirindri, ye problème indri. Ye ngona dazipvi watsokeza wandeyao. Ye ndjema dazipvi wazifanya watsokeza wandeyao. Na utsonambiya harumwa emelezo yao. Na utsonambiya harumwa emadhwamana wowonao. Kawondo wadjuka nentsi yatru maudu. Izo wafanya nizo wafanyao. Waono kamba ngamwambo ulaba. Natsohamba. Sha kando tsokana mndru yaone, mndru andjiye. Lawapvo, wampwishe mbuwa, wedjau, e bwana woyi, lindjindru, linsereke. Letse sinema. Mamwaminu kana, pvwe sereke ndawe. Halafu baadhwi ya hanyu, kale ungodjo urende mndru sereke. Wandzo ude mndru, wandzo lapvize mndru te surwaya. Enda pvweze nyile, wite mnalamu. Wo uso waho waka uhadjau, ufanye hata, upvaha mafura unyongohe, udjo unangaliye, unlapvize, pvangu nuhulapvize. Utsodo bwanda, udjo heli yaha, udjo kakure subutu to uso, undru wakaze myembe, na magari, harumwa e profil yaho, ukapvo ndo nyamadzi. No, tsi nde heli iyo. Djipvenuwe, ude, ukama mdjukana, randzi lwa mweze rezo zinu, randzi 2018, tsimwambiyanu uka kapvatsi djo dja pvanu nde hata bengwa mndru andjo hatru, handeya, hanlapviza, zo tsi nde djuka undisa. Kayiri mndru arenge msafara, ya uziso pvanu komi yeshi, ya djakaza pvandjau. Pwa, ya reme. Yende yadjo kandjema. Sheka mndru kudjuko djade, yaketsi pvanu ya utunge ndrabo. Yambe, zo tsi nde djuka unidisa na mbarongo hata aswilali. Kaka pvanu wamba ngodjo rema ni kirizi, ngodjo fendja. Kapvatsi mndru djo ndrema, kaulu pvanu hata parce que déjà, wanu ngwadjukana, heni hidwa sha mbwa pvanu, isho hidwa sha ndrabo. Heni ikabwa sha mbwa pvanu, isho sha ndrabo. Wakomori ngwadjukana, ye uyengo mndru, yeka tso zinabi, yapvo djuka undeya, umndru ni yengo, yapvo kangu ni yengo, udjo tunga ndrongo, yambe djau, be yengo mtsufanya video, munrenge surwaya, muntoze ngu, mvuriza Facebook, kena hundisa. Yapvo ngamwambwa apvi, sheleya. Be yengo mtsode mrenge mbe, au mbuzi, mwabatsi parswaniyo, kena hundisa. Hata, ngami pvanu, ni mwana mkomori, djeru kanyi wana Komori. Sha ngamwaminu kana, ye mbwana, mwayiwana randzi pvala tapvaha, triko, tsidjindrini, tsawungwa djao, mwarenge, magari, sécurité. Le djawabu, msamnikiwa, harumwa, le fidjo linu, ikao ngamlionao, pvo hari pvanu. Salam. Watukufu, ngamdjiwa harumwa mada ya mwiso pvanu ili ndrohe, ikao, emada yo nge sikitishao. Na ukaya leo tsono mwana mshe hangu yafanya video pvanu, amba namfanya hata mwi partage. Ya ukaya, ngapvo mndru, yaheya pvanu, samahani ngamdungona keka ngapvadjao mndru anuko kauha, kaka mdjuwa we ntsi heli iliyo. Djo kiri ngami pvanu, wale mndru hula tandre me kurosheni ya pvontsi. Apvo lazima ndo kauhe, kangu djo ndepveza ndrenge mba telefoni ndrambiyo. Kanga mdjo kanga pvo wandru ko, wahantsu kare kanga ndrongo pvanu, ngwadjuwa we place inu, ngwadjo rambiyo wadje, pvange mtsu mwangale kote ila na inu. Katsono wala zahula, ndrenge ndrambiyo dahula. Eka wala zahula, ndrenge ndrambiyo dahula. Ritsi la tsedeba. Watukufu, tsione mwana mshe wangu uwo, hashemeza kaulila na partage, baka mndru tsuwaze nguo na djana djana. Wakomori kari rantsi. Wakomori kari rantsi. Ze ndrongo zinu zika ufanywa ni wadjeni. Ridja ridjundru kanga samwe ze rezo zinu. Ze mbiyo rendo pvanu, heni mdru arinake mwananya, heni mdru atsuwe mwananya ze nguo, heni mdru yahundre twabiya mbi yakaze mwananya, heni mdru yake pvanu ado tabishe mwananya no mbuha mapesa no mrende hindru tsi hindru. Henye, si wanadamu, ema no ndrongo ena mnendru, si wandru kawo ridjuha huhususu ya na mkontsi na dini. Kamweshele Mnyezi Mungu, we mwanamshe, hau we mwanamme, warenga nini adresse ya mdru, wakantsi yapvo, utsongo tabishe mwanamshe uwo, no mwambiyo kadjau, no mtsuwa ze nguo. Kamkaradhi. Kamkaradhi mwara Mnyezi Mungu. Ba yintsi twabiya. Yoka ngamwishiyo tsiparwa ni mdru mdzadze hangu ulo Moroni. Basi hanipara nambiyo kana tsikahutsa hata ndja kushindo parisa. Yo leo pvwa subuhi. Pvanu mimi hazima wa mi adjirisa wandru dhahabu, kapvanga tsoda fanya mashuhuli, hadjarenge hara, na kidani, Jarumani, na zindru, yenda fanya shuhuli, hadjo nredjeza. Basi, ngapvo wandru wadja warenga zindru, nami, randzila utu hata pvaha watrawa wandru wangu Farantsa yi. Na mwangali, wende wadjiri, wapvango ndo wakazi wafanye mashuhuli, warambiwa watrawa. Zo twabiya kao kadjakada Mkomori hata pvapvahanu. Hata juzi tsi sha djibaba, nyi bese nyi mdunga. Hatowa video yapvo hamba hadjilwa ni wandru wayili tsena. Moroni, wamwambiya ukaya, o wandru ikao wende warenge dhahabu wamba ngondo wafanye mashuhuli. Kwadjaredjeza, pvanu nda le 30, ngudjo hima ya wadzadze wangu wadjo nda wakentsi harumwa e page yahe, wadjoneso wandru wawo. Pvanu ala kulli hali. Ngaridjo ukana mriye hifa, si uona, lazima pvwahime famille, wambe mdru tsaho mdru himba hindru, haweke mdru ngutsaho ndo mba hindru, lazima pvwake wandru pvala wadje waredjeze, au wanu wadje waredjeze. Yo nde heli, mwanadamu kana problème, enda para pvala fenja, yo sontsi piya. Sha ngapvo ndrongo na ndrongo. Zindrongo za ndjiya ukana leo, rirende nene na iri, rike harumwa Facebook inu, ridwa rinake wana Komori hama ndasi, retabisha wana Komori hama ndasi, rewavura ze roho, rewapatsa aibu. No ndjiya mahala madiho namna iyo. Harumwa mahala ikao ngaridjo djuka, mdru yarenga mtawa dhahabu yose, yo 17000 euros, mdru yaurenge yatrawe. Itsongeza pvantsu amini. Yoko wanadamu ko kwadjadjitoshiza, wenda wafanye mashuhuli. Ngwambo ngwaso Komori wende wazime mtawa dhahabu wende wafanye shuhuli, wauredjeze, ntsu amini ukana ngapvo mdru djo adjirisa mtawa dhahabu apvasa. Hale, mwanamshe watru djo lwala hayada, wende mdru pvala mdzadze, nda baka nazime hara nipvaye, nende harimwa ukumbi au nende mashuhuli, nibale nihwere, apva izo mwamini uka kapvatsi djitowa. Isa ridjitolowa ye confiance yatru isa ritowa. Henu siku ngasi pvanu ngamwonao, maami wahatru, na wandru wo ko kasina pvanu ngwafao, henu wakati ngwatulwa pvanu. Juzi pvande pvanu kamina, e mwandzani wangu papa Ayamu, Adinani, yalawa harumwa mdji mtukufu Mbudadju. Même pas 3 jours hadisi mi naye, hasa hafu. Izo piya ngasi pvanu, ngarienshio pvanu, izo yanandzishiya ne ze vocal yanandzisha ngizo yapvo. Kana kodjo yanandzishe tsena, kana kodjo ndrongoze tsena, zibaki archive ngizo yapvo. Leo ngaribanda harumwa adresse hama nda zinu. Rike djumo tsu wandru ze nguo, ne umenase. Mwanamshe usubutu ndo upvenu wa umdji mtukufu we Tsandzeni. Yokana pvanu we Mwitsandzeni, pvanu wewe djau, mi ndaye, mi dja werenge mafoto, wepvesha wandru, wetabishe mwananyaho. Umpatsa aibu, umwenese mdru tsi hindru. Yapvo yo twabiya ndri, yapvo usilamu ndau. Ani amuno amangara ndo daraja hale, e malaho yahatru, wedja baraka, wandru hima wankuliya. Basi apvasa inu, e malaho yahatru kapvadja baraka, wandru ngwatrawao. Basi kapvadja shonga, sho hima shundru mazefu. Hau pvadja ndrongo mbi, pvoka mazefu. Pvwafu mdru, heni mdru kudjitoleyo, hahimi, mi nde shefu, nge lazimu wende djo songa mani, wende djo fendjau, hauka zila mbi. Ula mswiba, ngodjo hundra wenyi. Sha kapvadja baraka, wandru utabwa piya. Ukaya ndri, ngamu amini uka Mngu natso djaliya ukana, untsi ndo uma, nda djaliya djuka usiha. Uka ze dalili tsizonesa juzi, sa zinu. Ngamwonao mdrumme adjireni mdrumshe, ngamwonao mdrumshe adjireni mdrumme, heni mdru ngwabwezo wandzao, heni mdru ngufanyozo wandzao. Parce que hindri, zinde ze dalili raonesiwa. Ka ngaridjo ndo ona ndrongo ikao, mwanadamu kadja paro zantsa mweshe itswa ka ngudjo paro ziona, ngarizionao. Sisi amfikiri ka hamwa maha 10 hwenda. Ntsini mwa maha 10 pvanu, twabiya rizionao pvanu apvasa inu, izo tsi twabiya raparo ziona mbapvi hanu hata, no ngamwonao, ngarizienshio apvasa inu. Mdru nge tayari atsindze mwananya. Wadjomba hatru wendji walo pvanu waremwa ni crise na rizambe. Wafanya zindji na wadzadze hatru wafanya zindji Komori. Sha wandru wala wao tso subutu wabwe matso makana kudja paro fanya mba ndrongo. Kari si kari hudji, kirizi zindji ziwareme hunu. Halafu eka wafu, wo hundra wenyi. Wandru wala wo djuha, wala nde mashefu. Wandzo wewe mdjomba hangu ngudjo maudu, hafu Farantsa, yapvo ntsonda hazini, yapvo ngaladhimu djau. Ani, sha rikubaliano ka ngarenshio harumwa udziro wa unafiki na upeu, rangamizane, c'est tout. Yuzuli zabaki pvanu. Ça veut dire mwanadamu ngwendo he roho yahe. Ngamwonao ze twabia izo pia. Izo ntsuka ngamzambo, sha izo ngamwonao harumwa ze réseaux, ngamwonao eli riplano sheo pvanu, ngamwonao eli mdru atso una ndziro, hoda mwananya, ngamwonao kaya, mdru adjo subuti kana, ngasi hidzani riplane zitswa, kapvatsi adjo pvenya. Yukana, twabia mada zinu, mdru asubuti amini ukana mi mdru naumbwa ni Mnyezi Mungu, naamini Mungu na mtrume, ngamdjo hufa, ngamdjo hosiwa, niswaliwa, nidzihwa. Ngamrengo décision ya ukana ndja mwe ze réseaux, narenge mdru djama, narenge Ahmada Mbaye, au nde mwanama Mustafa Bakiri Jamali Laili, au Kems, au Twiramu, au négociateur, n'importe. Mdru ya mrenge, yakentsi adu mtabisha no mtoza adabu, no mtuwaze nguo, no menace, mdru adu djidjibili ya lalasiwa. Ha wakati ko kutsudjoka, ngodjo fa pvo ze message zo zibaki. Izo ladhimu zifanyiwa na wandru watsuamini Mungu. Izo ladhimu zifanyiwa ne Mafrika walo pvanu, wafanya izo twabia mbi izo. Makrete watsuamini Mnyezi Mungu. Watsuamini uka ngaridjo ufa ribaithiwa. Henye. Ngamwona maka, ladhimu reshelezizane zanu kwa zinu. Watukufu, opvande nda wo uwo, sha ngamdjo mbapvi, ha baadhwi ya mafundi, naoneswa message ni wanashe hangu, wanambia ndrongo ikao ngazirisao. Sisi ngaramba we zirisao. Ndjamba mi tsina mbisha leya, ukaba ntsimwambiani ndro, pvanu ze défaut zinu eka ngarizambao, zo utia mdru imani, haelewa uka zi ntsi ndjema, yo kasi wanadamu, mdru ufanya makosa, mdru enda pvala fendjao. Sha eka ngarizambao, rizibadili, basi olo zambo pvahe, eka katsatsofo mbinguni, yo undja imani. Mdru utowe darasa pvanu, usubuti udwa ndjia, ha wandru utso wadjua, ha mwanamshe utso mdjua, ha wanashe utso wadjua, udo wandzishia kama we mdru fulani, hata fulani ngamhandzo, anere mafoto, werenga mafoto mwereya, na humdrague, na badjau, na udjinika surwa ya kawe fundi, na urudi tsena undjie pvo hari pvala, umwambie makaulu kaya we mdru fulani, mdru fulani. Yenye. Kamkaradha lo kana baraka. Basi réseaux zinu kasi mzaha. Nyi wandru kaunga mbalishao. Nyi wandru konge ladhimu nyinyi mwime pvanu, mlone sura iyo, mwono kasi ngarambao nayi, mrirongoze. Pvanu mwoni hunu ngamtsungo tsotsa ye djahazi. Mkaritsungo ne djahazi yezama karitsudjua pvanu eza djiri ndrini, na pvala wewe wamba fundi. Wandru walono msumari utsongo tsotsa madji yendjia. Henye. Emdru anonesa message, tsi wanu e surwa he fundi, tsi wanu e fundi. Omdru lo pvanu rokiyo henu wakati. Mdru lo pvanu uremo Sheikh Djibril. Mdru lo pvanu uremo djau. Na pvo ngari mwa ndrongo zokana, ani, zila ndrongo yazifanyao, pvala zila ndrabo ila namna ka kasketi, na hadithi nkali nkali, na aya kali kali, tsikeri udjo rende activiste. Ushangiria Alimamu Azali uke daula haki. Mabese yewe, rutsujo kawe mwanadamu ukoso. Rahane kiemba iyo. Kamono kanga rende naona. Ipvo nge, message yinu, tsikana makhsus, nde mwanadamu ikao kantsi ngo tabisho mwanamshe woyi. Un jour ngodjo paro djulihaniha. Na pvwaka tsamba un jour ngodjo paro djulihaniha, ngodjo djulihaniha no wanadamu. Sha, hoka ngodjo djulihaniho, Mnyezi Mungu nguhuono ndro izo fanyao. Wenge, kuri uwo, wawe ndelo muhimu. Sha tsi ndasi wanadamu ribandalizao. Kuri uwo, worenga mdru udo mtowa, udo mpva sheo. Bayambwa kaka iro mdru nde usali Kaaba. Rana mdru towa roho ya mwanadamu, hau mdru apve mwanadamu sheo. Enye. Wenge iyo nde mada ya mwiso nakandza nipvire, sha yaka muhimu hakuu, nde lambwane ikao ngariwanao pvanu, ikao ngariwanao egugugu ilo pvanu, wandru wamanao, wala djuswa wamba, wala djau, Azali ye katili, wandru wamkafirishe, wala wambe djau, na ngamwonao ikaya, izo mwambao, kazitsufanihana, nizo ikao wandru ngwazenshiyo, harumwa yentsi ya Komori. Wenge watukufu, izo nde ze mada ikao zika zinimisa pvanu, ngamdjo kaya, Mnyezi Mungu ngudjo bariki habari za Komori, yokana alhamdulillah, ze message zatru zambao pvanu, ngwatsongo renga, watsambaza, wandru waishiya, ngudjo wabariki kamwe wapvendze, na ukaya, iho ndiho kao sushagwa hakuu, wandru urideya, Waye mbabufu, na pvo ngwaonao uka ngapvo wandru walo yapvo, hata wahondo, heni wakati ngwarongoao, yo katsi mba tabu, zidi ya shehi wala, sheka sisi rongoa wapvo lo baya, na mashaka, waride, wambe dja usha ngaridjo ukaya, e yarumba mdzima. E yarumba mdzima, wende yadja nasi ndedjo ritowa. Wenge kamru konde yaketsa dwe deya na mdeye, na mlapvize, mimi ngambono ze commentaire izo, mtsudjo kufikiri ka pvala pvo mlo habari za Komori mwandzihao, pvala karitsuona, heli mfanyao zile, pvanga si pvala ngarionao. Sha na zidi ya shehi katsi mba tabu, ngamdjo lipvwa ni Mungu, okaya, ko mdru yalima mhogo, udjo lipvwa ndrovi. Sheni yalima mhogo, etso djo tuma ndrovi. E yalima madjimbi, utsodjo vuna madjimbi. Yepvo nge zidi ya shehi kapvatsi hata mba tabu. Wenge nyi wandru kamdunga pvanu ngamshukuruyoni, mwanama Mustafa Bakri Djamalilail, ngapvo Irshadi Hamadi, ngapvo Kems Kems, ngapvo Saidi, mwandzani wangu Ali Saidi, na wontsi pia kamdunga pvanu, na mwanama Turabu, ngamshukuruyoni pvanu ikao ndo mlio, Mnyezi Mungu djeliya arinike eza heri kamngwapvendzi aruwafikishe, wanadamu wanu welewe ukana, e siasa tsi ndeyi, e siasa tsi ndeyi, na ritwale namna indrwadjina ya ushinda, irisaidie masiwa yahatru, e gwagwagwa inu, no lapvizana, no dezana, no mana intsi ndedjo badili mba ndrongo, shedjo badili fikira zindrwadjina, na mwendo mndrwadjina. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam wanama.